Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Tikulankhula mawu a Mulungu kuchokera mu nthawi ino mpaka na tsiku la Sabata tikhala tili pano kulalikira uthenga wabwino wa Mulungu wa chipulumutso umene udzatengera anthu ambiri mu ufumu wa Mulungu. Ku dziko lapansi lino kulibe choposa Mulungu, kulibenso champhamvu ngati Mulungu amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ameneyi ndi wamphamvu kwambiri. Ine ndili ndi umboni wamphamvu za Mulungu ameneyu zopulumutsa zimene iyeyi amapulumutsa nazo anthu kuchokera kumbali zonse, kuchokeranso ku madera onse kumene munthu angakhaleko. Munthu sanganene kuti ndalephera kukakumana ndi Mulungu chifukwa tchimo ili ndinalephera kusiya. Ine ndine mboni malinga ndi kumene ndikuchokera kuti ndidzafike pano, kuti tikumane pano mpingo wa Mulungu. Ndachokera kutali kwambiri, koma monsemo ndakhala ndikuona dzanja la Mulungu likusamalira, kuteteza komanso kupulumutsa. Madzulo ano anthu amene munganene kuti mukufunafuna mutakhala opembedza woona pamaso pa Mulungu, ndikutsimikizireni kuti kuthekera kumeneko kulipo. Ndimafuna nditamalankhula ndi Mulungu mtima mwanga, kuthekera kumeneko kulipo. Palibe chilichonse chimene chili pansi pa thambo chimene chingamuletse munthu kukhala munthu otumikira Mulungu. Ndikayang'ana moyo wa ine ndiye umboni wokwanira wa chipulumutso chimene Mulungu amapanga pa munthu. Kodi pano pali mfiti zidatambapo? Zangokonda kuti zidatamba mfitizo, koma osati sadapeze chimene chingapulumutse. Chifukwa ine Mulungu anandipulumutsa ku ukaidi wa ufitiwo, kotero kuti lero ndine mtumiki wa Mulungu chifukwa cha mphamvu ya Mulungu. Munthu wina sanganene kuti ine ndakhala chigawenga, ndiye ndimafuna ntasiya uchigawenga, koma ndikulephera. Ayi, wakonda kuti akhale chigawenga chifukwa Mulungu amene tayima naye pano kuti timulalikire ndi Mulungu amene amakwanisa kumtembenusa munthu ku tchimo la mtundu uliwonse ndi kumkhazika pa bwalo la Mulungu, m'nyumba ya Mulungu, pamaso pa Mulungu. Nthawi yofuna kubwera kwa Mulungu si nthawi zonse, chifukwa nthawi imene mukuyionayi mukayiponya osatembenuka mtima, nthawi imeneyi ikupita ikachepa. Pamene nthawi imeneyi ikupita ikachepa, tsiku lina mudzafuna kubwera kwa Mulungu, koma nthawi yobwerera kwa Mulungu idzakhalanso itatha. Ndi chifukwa chake kupulumuka ndi lerolo. Choncho pamene tili pa msonkhano uno, ndimafuna kuti tiyambe ndi kukambirana za kupulumuka kupita kwa Mulungu, kusiyana nalo dziko, kusiyana nazo zochimwa za dziko lapansi, nkupita nazo kwa Mulungu.
Amen. Koma ndili ndi funso kuti anthu amene adandionapo ngati munthu ndayima panoni, kapena amene sanandionepo akundiona koyamba ineyo ngati munthu, alipo? Takwezani manja amene mukundiona koyamba ineyo. Ambiri. Amen. Ndambiri. So tamverani. Mwakhala mukumva inuyo atwaibu mmene mwandiona ineyo mwaona kuti ndechani pali chani mmene mwaona nini mapiko tagane nini mataya mwaona kuti ndechani mupeza kuti palibe chilichonse bolaso inuyo. Kodi zikumveka zimene palikali konse kati bolaso inu, koma mumve kuti chimene inu mumafunisisa ndi kumva munthu amene amalankhulayo kuti kodi zimene amalankhula zija ndi munthu. Zikumveka iti? Ena makhala mukukayika kuti sangakhale munthu amene chikozo khala china chache ndithu chikulankhula, koma ayi ndithu ndi ineyo twaibu ngati inu nomwe. Amen. Kodi zikumveka iti? Ameni. Choncho ndikuyitanireni kwa Mulungu amene amaposa ine. Amen. Kuchokera lero chidwi chanu chisakhale pa twaibu ngati munthu, koma chikhale kwa Mulungu amene ine ndimamchemerera ndikukuyitanirani kuti ameneyo ndiye wamphamvu. Amen mpiko. Kodi kumvana ati? Musasakhale ndi chidwi kufuna kuona munthu, koma tsopano nthawi yakwana musifuna kuona Mulungu. Ameni. Ameni mpiko. Zimenezo zizakuthandizani kusunga umoyo wa mawa tikazachoka mu moyo wa nthawi ya pansi pano. Mulungu adzakhala wofunika kwa inu, ucha ndimamulalikirayi, ucha ndimamuphunzisayi, adzakhala Mulungu wanu mpaka kalekale, ngakhale kopanda anthu amene amanyamula uthengawo kubweresa kwa inu. Anthu onyamula uthenga kubweresa kwa inu siwofunika kuposa mwini uthenga. Amen. Amen mpingo. Ndiye mati musanamve zina zimene mukadakonda mutamva, tiyambeka kumva mawu a Mulungu. Amen. Ameni. Chifukwa ena mwabwera kuti musamve kuti ndiye Satanayo mmene mukakumana naye amaoneka kuti anali miyendo ingati. Kodi zikumveka eti? Komanso ena mwabwera kuti tikaone Satana. Kodi zikumveka? Amene akubwerawo nda sataniki. Ndiye tikaone nda namene amamulongosolera zivute zitanayi nakufanana pena pake. Ine ndikufanana ndi Satana. Amen. Kodi zikumveka eti? Nami namamulongosolera Satana akula amene zachiziwikira tikakakumana nawo pena pache tikaona ndithu kale chile chake chinamera papa chinazungulira ukuku. Kodi zikumveka lamu? Koma ayi Mulungu ndi wosintha. Amen. Zikumveka eti? Mulungu ndi wosintha anthu, angakupangeni inu kukhala mmene inuyo mukufunira mwachifuniro cha Mulungu. Amen. Ndiwo chikondi chachikulu kwambiri. Komanso musamakhale ndi chikayiko. Amen mpingo. Ameni. Osamakhala ndi chikayiko. Machimo mwachita inu angafanane ndi aja nimachula ine pa audio aja. Mwaza machimo aja akulu kwambiri zoti zimachimo zinasomakhala miyendo. Amen. Koma ataona ni Mulungu ndiwo chifundo chosatha akhoza kukhululukira
ngati mmene anandikhululukira ine, inunso nkukhululukidwa chimodzimodzi. Amen. Chifukwa tingaphunzitse bwanji moyo wathu wa nthawi ino ndi wakanthawi. Amen. Moyo wathu wa nthawi ino ndi wakanthawi, ndipo tikakhala dziko lino ifeyo tichoka ndithu. Amen. Ife kodi zikumveka iti? Ndi chifukwa chake tiyenera kubwera kwa Mulungu. Zimene mukufuna kumva zija mumva ndithu. Amen. Kodi zikumveka zimene? Ena muli ndi mafunso mufunsa ndithu pano tiyankha. Amen. Mpingo koma ndimafuna tiyambeka kuwerenga malemba. Amen. Mpingo tiyambeka kuwerenga malemba. Mu uthenga wathu wa lero madzulo ano tiyamba ndi buku la Yohane chapter number 8. Ndipo pamene tikuwerenga buku la Yohane chapter number 8, tikhala pa buku la Yohane chapter number 8 kuchoka lero mpaka tsiku la Sabata. Amen. Limene tikumaliza msonkhano wathu. Kotero kuti msonkhano wonsewu tiyenda ndi buku la Mateyu chapter number 8. Amen. Mpingo mawa tikabwera tidzayambira pa Mateyu pa Yohane chapter number 8. Amen. Kodi kumveka iti? Tichita ndi buku la Yohane chapter number 8 osati Mateyu koma Yohane. Amen. Mpingo kumveka iti? Ndiye pokhala kuti pano ndi panja pali maphokoso olekanalekana zochitisa chidwiso ndi zosiyanasiyana. Amen. Kodi zikumveka iti? Ndipempha kuti Ambuye atithandize kuti zimene tiphunzire zipindulire moyo kufikira kuti munthu akalowe mu ufumu wa Mulungu. Chidwi chanu chikhale kumawu a Mulungu osati zimene zilipo. Kazi kumveka izi? Amen. Mpingo amen. Tsono tiyambe kuwerenga malemba kuchokera ku buku la Yohane chapter number 8. Tiyambe kuwerenga verse number 1. Owerenga akhale pafupi kuti tiyambe kuwerenga maphunziro athu a msonkhano wa kuno kumene tangoyamba kumene. Tiyeni muwerenge m'bale omwe. Yohane chapter number 8 za mkazi wa chigololo. Koma Yesu anamuka ku phiri la Zitona, koma mamawa anadzanso ku kachisi. Ndipo anthu onse anadza kwa iye, ndipo mmene anakhala pansi anawaphunzitsa. Koma alembi ndi Afarisi anabwera naye kwa iye mkazi wogwidwa chigololo. Ndipo pamene anamuyika iye pakati, ananena kwa iye, "Mphunzitsi, mkazi uyu wagwidwa ali kuchita chigololo." Koma chilamulo cha Mose anatilamulira tiwaponye miyala otere. Chifukwa chache inu munena chiyani za iye? Koma ichi ananena kuti amusiye iye, kuti akhale nacho choneneza iye. Koma Yesu mmene anawerama pansi, analemba pansi ndi chala chache. Koma pamene anakhala ali kufunsabe iye, anaweramuka nati kwa iwo, "Amene mwa inu ali wopanda tchimo ayambe kumponya mwala." Ndipo mmene anaweramanso analemba ndi chala chache pansi. Koma iwo mmene anamva anatulukamo amodzi, kuyambira akulu kufikira otsiriza. Ndipo Yesu anasala yekha ndi mkazi ali kuyima pakati. Koma Yesu pamene anaweramuka anati kwa iye, "Mkazi, iwe ali kuti achawa? Palibe munthu anakutsutsa kodi?" Koma iye anati, "Palibe."
Ambuye ndipo Yesu anati inenso sindikutsutsa iwe, pita kuyambira tsopano usachimwenso. Amen. Yekuti Mulungu odziwa kudalitsa adalitse malemba amenewa. Tikubweretsa pano kuti msonkhano onsewu tiphunzira verse number 1 mpaka verse ya number 11. Amen. Ndipo mmenemu ndifuna kuti Ambuye andithandize kuti kulongosola kwanga ndidzilongosola pang'ono musathamanga, ndicho linga chakuti tonse tithe kumvesesana. Amen. Koma musayiwale ndanena kuti amene munafuna kudzamva mbiri za sataniki mumva. Amen. Musabwerere kuti ayi lero sananene zichazi. Ayi. Zimene zotitani ndithu tinena chifukwa aliyense ali ndi mbali yake. Ena abwera chifukwa cha audio ichayi, ena mwabwera chifukwa cha mawu achawa. Zonsezo musakhale nazo nkhawa. Mulungu afikira konseko, koma nimafuna kuti choyambirira tiyambe kumva uthenga wabwino wa Mulungu. Pamenepa tikupesapo nkhani imene akuyika mutu wakuti za mkazi wachigololo. Amen. Kuti tikumvana mpingo. Nkhani ikumveka pano yokondera. Sakutiuza kuti mamuna wachigololo, koma kutiuza kuti mkazi wachigololo. Ndiye nkhani zimene tikambirane pano zili ndi mutu wakuti amene anayibweresa nkhani pa Yohane chapter number 8 adali ndi zifukwa. Nkhani yeni si imene ili pamene papayi pa chapter number 8. Nkhani yeni inali ndi alembi ndi afarisi pa zifukwa zawo zimene anali nazo zofuna kukankola Yesu. Amen. M'malo mwake anapita m'midzi ndi kukamtenga mkazi ogwidwa ndi chigololo ndi kubwera naye pabwalo ndi kungomuonesera ngati chisanzo chofuna kukolera Yesu, koma zifukwa zenizeni sizidali zofuna kuti mkaziyo alandire chiweruzo cha chigololo chake. Ayi, koma amumve zimene Yesu atayankhe. Kazi kumveka izi mpingo wa Mulungu. Ndi chifukwa chake mukumva mutu wakuti mkazi wachigololo. Chifukwa malingana ndi malamulo a nthawi imene Yesu adali kulalikira uthenga, anali m'manja mwa Yuda, ndiye panali malamulo a Chiyuda. Koma nthawi yomweyo Yesu adali m'boma la Roma, ndiye bomanso linali ndi malamulo ake amene amaweruzira milandu ya chigololo. Malinga kuti Yesu anali mu Yuda, komanso amene anabwera kudzapanga ndi kulongosola nkhani za chipembedzo, ndiye kuti panali malamulo oyendesera chipembedzo pa milandu ya chigololo. Buku la Levitiko chapter number 20 linalongosola kuti mukampeza munthu akuchita chigololo muzimtenga mkazi ndi mamuna kuti akaweruzidwe pa mulandu wa chigololo, ndipo onse awiri mudzaponya miyala. Amen. Kotero kuti alembi ndi afarisi amadziwa kuti malamulo a Chiyuda amulandu wa chigololo mumatenga ngati onse awiri. Chifukwa chake ndi kuti chapter number 8 ndi chofuna kungonkolera, palibe nkhani ayi. Kazi kumveka kaya? Ameni. Palibe pochani pamenepo? Palibe nkhani ayi. Ndiyongofuna kuti amtani
ankole Yesu kuti akankola kumbweresa mu milandui ampese kuti walakwa pati ndipo kuti amuweruse. Ndi chifukwa chake chapter number 8 ichi mawa pamwamba amene tikuyamba nawo akunena kuti mkazi wa chikolo. Amen. Sikumveka mkazi wa chikolo anafunika kuti nkhani iyi kale ya chilungamo ayambepo kuti za mkazi ndi mamuna achikolo. Kazi kumveka zimenezo chifukwa awiriwa ndi amene adafunika kuti abwere nawo pabwalo asaweruzidwe. Koma sikumveka izezi. Koma tamvera Baibulo layamba kuti fotokosera mu nkhani imeneyi muli nkhani ina yochitisa chidwi, ndiyo yakuti ndi chaputala chimene mupeze kuti Yesu analemba. Kodi mukudziwa kuti Yesu amene uthenga wake unalembedwa muzinenero zambiri, iyeyo sadalembe uthenga uliwonse. Amen. Kodi sikumveka zimene? Mu mbiri yonse ya Yesu mukapeza kuti uthenga wake ndi umene walembedwa muzinenero zambiri dziko lapansi. Koma iyeyo Yesu sanatanipo, sanalembepo. Choncho buku ili la Yohane limatipasa malo amene Yesu adalembapo, koma chochitisa chidwi ndi chakuti kulembako analemba padoti, sadalemba papepa. Amen. Kodi sikumveka zimene? Nkhani iyi imachitisa, imandiyimisa mutu kwambiri. Akuluwa Ambuye Yesu anatiganisira bwanji kuti uthenga wonse umene iwo adalalikira popanda polembapo yafika nthawi yoti akalembe akukalemba pafumbi. Iwo kungochoka 10 minutes mphepo inabwera nkufufuta. Sadatisire polemba paliponse, koma kufuna kulemba analemba pacha padoko. Ana Mulungu mukhale ndine musonkhano kuti tichese ndi buku limeneli la Yohane chapter number 8. Amen. Sota mvera Baibulo kuti za mkazi wa chikolo ndi ayamba kuwerenga verse number 1. Tiye ni mbale wanga. Koma Yesu anamuka ku phiri la Zitona. Verse number 2. Kamvera Baibulo kuti koma Yesu anamuka ku phiri la Zitona. Wabwera Yesu ali mu msonkhano. Siku limeneli, mwezi umenewu, wiki imeneyi, kunali msonkhano wa pachaka wa Yuda. Anali atasonkhana Ayuda kuchokera kummawa, kuchokera kumadzulo, kuchokera kumpoto ndi kumwera. Adasonkhana mu Yerusalemu. Amen. Kuli msonkhano wa pachaka. Mukudziwa nthawi zonse kuti pamene pali msonkhano pamabwera anthu a mitundu yosiyanasiyana kusachita atendi msonkhano ngati mmene mwabwerera. Akudziwa Ambuye kuti msonkhanowu wasonkhanisa akuba, wasonkhanisa mfiti, wasonkhanisa olungama, wasonkhanisa amabodza. Onse amabwera pa msonkhano ndi zolinga zawo ndi maganizo awo. Amen. Yesu limene gulu linabwera ku msonkhano ku Yerusalemu. Tsono Yesu ankachita chonchi pa mwambo umenewu. Anakhalako anthu ku msonkhanowu masiku 7.
chifukwa ina ali wiki ya nyengo zoyikika za Yuda za msonkhano umene zipembedzo zonse za Chiyuda zinkasonkhana malo angati? Amodzi. Ndiye Yesu ankapita ku phiri kokapemphera. Amen mpingo. Taimvereni verse number 1 chera ni kutu. Koma Yesu anamuka ku phiri la Zitona. Verse number 2. Taima nikaipamene. Pali kuti koma Yesu anamuka ku phiri la Zitona. Ndimafuna tiyambire pamenepo mpingo. Chifukwa chake nchani Yesu sakupita ku phiri lina momwemu munali phiri la Ziyoni, momwemu munali phiri lina, koma pakati pa mapiri onse Yesu ankapita ku phiri la Zitona. Tamverani, mukangonena kuti Azitona ndiye kuti mukunena zipatso zimene zimatulutsa mafuta. Amen. Amen. Kodi tikumveka eti? Amen. Amen mpingo. Mukangonena kuti Azitona ndiye kuti mukunena mitengo ya zipatso zimene zimatulutsa cha mafuta. Ndiye kuti choyambirira Yesu pa msonkhano umene mukabwera pa verse number 1 akufuna kukuwuzani kuti Yesu ankapita ku phiri la mitengo ya mafuta. Amen. Amen mpingo mu. Akupita ku phiri la mitengo ya mafuta okaoka. Kodi tili limodzi mpingo? Chifukwa chani musayiwale kuti mafuta m'Baibulo ankayimira Mzimu Woyera, malinga nkuti mafutawa ndi amene ankagwiritsa ntchito pofuna kudzodza. Amen. Ndiye kuti mwa njira ina Yesu akupita kawiri ku phiri la Zitona sikuti akungofuna mitengoyo ayi, koma chinali chizindikiro mitengo ipayoka cha mphamvu ya Mzimu Woyera imene idzafunike kuti ikhalepo ipitiriza ntchito ya utumiki oyendesa mpingo ku dziko lapansi iyeyo akachoka. Amen. Mwa njira ina ankapita kwa msache amene amusiyire ntchito akamaliza kutumikira. Ndikumveka kodine? Ndikumveka kodine? Ankapita ku phiri la Zitona chifukwa phiri la Zitona linali ndi mitengo ya Zitona imene Azitonayo amatulutsa mafuta. Ndiye Yesu amadziwa kuti Azitona kapena kuti mafuta ndi chizindikiro cha Mzimu pakati pa dziko. Ndiye ine posachedwa ndichoka m'dziko limene ndisafunika kuti Mzimu andithandize kuyendesa chipembedzo. Tamverani, ngati ndisachoke ine munthu sasakwanisa kungolandira ine popanda Mzimu Woyera ndikupanga survive pa chikhristu chake ndikukondweresa Atate wanga sizisatheka ayi. Kodi zikumvekesi? Sizisatheka. Munthu akhoza kusatsiwa malemba ndikuyamba kulalikira, koma pakasasowa Mzimu Woyera kulalikira kwakeko kusakhala kopanda ntchito. Nditani ndipitiretu ndikachite apply ndikapempheretu chimene chisamgwirizise munthu akamasachoka ku dziko lapansi. Chifukwa chake Yohane chapter number 8 verse number 1 akuti Yesu akupita ku phiri la Zitona
tamverani ankapita kupirira Zitona koma msonkhano utadzaza mu Yerusalemu uli mkachisi wa ku Yerusalemu amasiya iye ulendo kukacheza ndi kupirira Zitona kumene kunali mzimu wa chipangano amene asathandize moyo wa munthu paokha kuti ukhale Mkhristu, mpingo paokha kuti ukhale mpingo. Susakhala mpingo ndi malamulo, adzalephera anthu kuyendesa malamulo ngati pasakhale palibe mzimu. Simunayambe kumva chichewa. Amen. Amen. Simunayambe kumva chichewa. Sisi sateka munthu kusunga malamulo 10 popanda cha mzimu. Ndipiteka ye kupirira Zitona chifukwa munthu adzakaladi kuchalichi, adzalowadi chipembedzo, koma sasakwanisa kukondweresa ine munthu amene akadzakhala kuti mzimu wanga sunalole mkati mwace. Tamverani, munthu akosa kulowa chipembedzo chanu, kulowa chipembedzo changachi masulowa ena akosa kuyimika manja uko kuti ndikufuna ndilowe chalichi chatwa ivi, koma sangakhale Mkhristu wabwino muno mumpingo ngati munthu amene sangakhale naye mzimu wa Mulungu amene adzamthandize munthuyo kusichinjiriza tchimo likafuna kubwera. Tandimvereni, ifa Seventh Day timadalira malamulo, ndipo pakati pa lamulo pali Sabata limene timalilengesa kwambiri kumene tikupita kulikonse. Koma tamverani, Yesu ankaliona Sabata, koma tsiku akudziwa kuti Sabatayo silisasungidwa ngati anthu amenewa sasalandira mzimu pakati pawo. Kulizikumveka zimene? Anthu amenewa sasakwanisa kuti asachite chigololo ngati anthu amenewa sindingapase mzimu pakati pawo. Chifukwa chake verse number 1 ya chapter number 8 cha Yohane akukuza ni kuti Yesu anakwera kucha kupirira chani la Zitona. Kulizikumveka na ameni mpingo. Ameni. Tilimosi kodiyeti. Sona muyambe kumvesesa bwino Adamu. Chifukwa pilimele la Zitona linali ndi chisindikiro chokhazikika chimene chisasunge mpingo. Tiyeni ku Machitidwe chapter number 8. Chapter number 2 verse number 8. Buku la Machitidwe. Ameni mpingo wa Mungu. Machitidwe chapter number 2 verse 8. Ndipo nanga ife timva bwanji Yese chilampulidwe chathu chimene tinabadwa nacho. Verse number 9. Apadi ndi Amedi ndi Aelami ndiwo akukhala Mesopotamiya, Yudeya ndiponso Mkapadokiya, Mponto ndi Asia, Furugiya ndiponso Mpafuliya, Aigupto ndi mbali za Libiya wa ku Kirene, ndi alendo ochokera ku Roma ndi wa Yuda ndiponso opinduka, Akrete ndi Arabu. Amen. Ameni. Ameni. Mukawerenga buku la Machitidwe akunena kuti mudzalandira mphamvu Mzimu Woyera atadzapanda pai. Amen. Kulizikumveka simoni. Malamulo anali alipo 10 mpaka Sabata pomwepo. Koma limaoneka kuti Sabata licha
silinakwanise kumupa samphamvu munthu yolisunga mpaka patabwera mzimu adzathandize kuti alisunge sabata munthu ndi mphamvu. Amen. Kodi sikumveka namu? Amadziwa Yesu kuti Exodus chapter 20 akuyamba ndi kuti usachite chigololo. Amen. Koma kungomuwuza munthu kuti asachite chigololo chifukwa cha mphamvu ya mzimu umene unagwa otchedwa Lucifer. Satana uja ndimakuwuza nine kuti ndikacheza naye uja anamuwerenga ini eka-created statement kuti akulu awa munthu sangakwanise kusachita chigololo ngati pambali pake pakhale palibe mzimu. Amen. Amen. Ndi chifukwa chake anthu onse amene ali ndi malamulo a Mulungu, anthu onse amene ali ndi chipembedzo nakhulupirira za Mulungu, koma iwowa akasowa mzimu kuchimwa chimakhala chikhalidwe chawo ali mkachisi. Anthu amenewa akasowa mzimu amasembabe kumapanga ntchito zoyipa koma ali mchipembedzo. Kodi sikumveka sikuti? Nkumangu anena amene mwaona alesera, amene mwawamva kuti agwidwa chigololo, amene mwawamva kuti amene wondi mfiti agwira ufiti, inuyo ndikumasimva ngati muli bwino, koma tchimo likabwera nkumapezeka kuti inu linu munthu wachimwabe chifukwa mwasowa cha mzimu. Amen. Amen. Solo ulendo tukuyamba panomu tikufuna inu ndine tikaphelezere polola kumwamba. Amen. Sindifuna kuti mmodzi wa ife ulendo wa Chikhristu uterepa kapena ulendo wa moyo umene yeye anabadwa na akhala ndi moyo mdziko uterepa. Koma mukamapanga chisankho chofuna kukhala Mkhristu, musayiwale kuti Mulungu afunika kuti akupaseni mzimu. Amen. Amen. Adzakuthandizeni ngati mukuyenda Chikhristu. Kodi mudayamba mwasifunsa kuti kodi pa Chikhristu changa mzimu woyera ali kuti? Mumamuona mwati mzimu. Amen. Tilakhala ifa 70 mzimu sitimuona kumuona komwe chifukwa ife timamuona sabata. Amen. Sikumveka? Tikaona sabata basi takupira taponya ulendo uja. Amen. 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 Mpingo afunika kuti munthu asanaone sabata kuti liwoneke ligwire ntchito yake, munthu uyo akufunika akhale ndi mzimu wacha. Amen. Mpingo akaponya pamenepa limpulumuka sabatalo kapena alisunga mwachinyengo sabatalo. Amen. Amen. Mpingo chifukwa iye alibe mzimu. Sotamvera Yesu mumachitidwe amaona njesa mpingo kuti ineyo ndikachoka ndisakutumiziranisha. Amen. Zikumveka? Chifukwa chake Yohane chapter number 8 verse number 1, Yesu anapita kupilira cha kukapemba. I say ine nkachoka usale mpingo kuchikola cha lapasi. Tapera mpingo wonse umene ulibe mzimu wa Mulungu kuyang'anira chimakhala chipembedzo. Ndi chifukwa chake mumamva kukangana, kunyosana, kufunsirana, kuphana. Kodi sikumveka nanu? Miseche kuchalichi chifukwa ndi chalichi chabe, mzimu kuchalichiko kulibe. Chifukwa ndi mzimu amene amamuyang'anitsa munthu kummeresa maso oti achione chilamulo cha Mulungu amakhala mzimu, si nzeru. Amen.
inu simungakale membala wabwino wa Seventh Day ngati mzimu palibe, chifukwa zosatira zosunga malamulo opanda mzimu zimatera kukuphwanya malamulo onse olo limodzi sulisunga. Amen. Olo limodzi sulisunga chifukwa ulibe cha mzimu. Amen. Kunaweza kumveka zimenezi. Choncho utenga uwu ndikuyamba nawo pano ndikufuna ndikutsekuleni kaye maso kuti pemphero lanu la inu masulo anu likalera kuti Ambuye ndipaseni mzimu wanu ndisadayambe kupanga chisankho chofuna kusiya machimo. Mzimu wanu akhale pafupi kuti ndikangoti lapeni kayomweyo mzimu woyera alowe kuti ulendo wanga ukhale bwino, chifukwa ndikangotembenuka mtima kuti anthu andione ndikhala sochionesero cha ziwanda. Amen. Konezi kumveka zimenezi. Amen. Amen. So ndikuuze timapembeza chipembezo cha Satana ndipo timaonerera nawo mmene ziwanda zimaseweresera anthu amene amaziyerekezera kuti apita ku chalichi kapena akuziyerekezera kuti ndiwopemphera. Makosana ziwanda zimatenga amenewa ndikwayika ku mtengo nkumadoda. Kodi zikumveka zi? Iniyo kumangodabwa kuti kachimo kanga mwereko mwachita nawo, mayesero aliwonse mwachita nawo, chifukwa mwachita maserera dala mukuchimwa muli pamalo otchedwa chalichi. Ndiye ziwanda zimakonda ochimwa amene ali ku chalichi kusiyana ndi ochimwa amene ali kumapala. Kazi kumveka zimenezo? Amen. Amen. Kodi zikumveka? Simalola nchalichi ndiye zikakuona ni ziwanda zimakuona ni ngati mulu wakaunjika. Amen. Zikalowa nchalichi ziwanda zimakuona ni ngati mulu wakaunjika, ndiye kumakhala kutola kukutulu kuponya, kutola kukutulu kuponya, kusiyananisa kutsuwa kuponya. Ilo usingodabwa kuti ukatulipangeka keni yaka osagwira, ukatuyesera izi osateka akukukutumula chifukwa wapanga mistake. Uchimo ukuchitira kumpingo. Ndikupempheni madzulo, tulukani mpingo, pitani kuchikunja, musikachita uchimo. Simunamve chichewa. Tulukani mpingo chifukwa ndinatwa uchimo ndiye mukuchimira pola fika. Tulukani mpingo, musikachita uchimo kucha kunja. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Chika mistake mukupangai ama kutumulani Satana ama kuyera kulowa mmakachisi ndi amapesa mamulu asalana ata sekula pero la sana launjika mchalichi. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Yesu wanda simapita kuwana Kristu ukasanka mwasekula za wana. Amen. Mwana wa mtu osapemphera akalowa nchalichi ili kusataniki timaziona ziwanda sikupita pawana kukasanka hapo ana ota wasewerese kukutumula isha mwana chikuoneka ngana chakula cha kubola. Uyu ndiwosaliramo wedaka ndikanyowani Inu sidabwa kuti chiwana sosamvera mwasisi wa chifukwa chake anawa inu wochimwa mukwaberekera ku chalichi. Mwapanga mistake. Amen. Munaona ana amene amabadwa anthu olowerera kunjaku. Munaona? Si munaona? Ana anthu osapemphera kunjaku dansi safuta ngati zanusi. Amen. Inu
kumene kwana kukala bwino kunja mwachizo wa chifukwa chake anapanga chisankho oka. Satana samabwera kwa ochimwa kale, amabwera pa chalichi ndi akabwera amadziwa kuti kaunjika wana aopemphera aunjika yapa mwatsoka maika kusokolo mmene maikira kwezi mumvera amafikira pazana kuyamba kukutumula kusankha asankhapo anayi lero pamene pakumatali nawo kumapita nawo chifukwa anthu amene mabwera pa chalichi simunapange chisankho cholopa Mulungu. Amen. Ndiye mulibe chitetezo chilichonse kasikumveka simenezi. Amen mpi. Pasilolani kubwera kusayamba kupemphera mutapanga chisankho chakuti Mulungu akuthandizeni Mzimu Woyera akhale pamwepo chifukwa kupemphera mkati mwakachisi kumachimwa. Satana amabwera kusasankha ngati kaunjika mchalichi. Amen. Amen. Chifukwa mwakusinyenga pamene msimu lichochwa kwezi kumveka simenezi. Amen. Amen. Mwangusinyenga kwa simu lichochwa. Muntu aliyense amene amasiyerekezera chinthu chimene ali komasali chimenecho amanyasa mazulo akamaliza programu yake. Unamuona msimayi wa wivi mena makongolera masana mlondoleni mazulo akakavula chimenechi amayamba kuboweka ndamu nache. Akafika kuchipinda kucha akati chiwifi chonyamuleni ponyeni kuyangana mwapimbika umumu kuyangana mene mwalo wa umu kuyangana dasi la mtu wabayi lipaka umu koma inu chifukwa muntu aliyense amanyasa chona chake chikachoka. Kolizi kumveka sivile sana. Uli bwino kukala mmene ulilimo kusiyana ndi kupanga pretend kuti mbikala wopemphera usali wota opemphera. Ine ndikulangizeni kuno kummawa kwatolo. Amen mpingo. Mubwere kwanda kwa Yesu kuti akuthandize. Kolizi kumveka sivile mpingo. Sono tayamba ndikumvesera tichidwi pangani mana ndikufuna ndifotokoze pamene papa. Amen eyu anali msimayi okwidwa ndisha ndishikolo. Amen. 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 Tamvera Yesu akutsiwa kuti sunga kale mpingo popanda mzimu wacha. Amen. Ndiofunika kwambiri. Tentiwerengeni buku la Deuteronomy chapter number 28. Miambile verse number 4. Muwerenga follow yuka. Deuteronomy chapter number 28. Verse number 4. Zidzakhala zodala zipatso za thupi lanu ndi zipatso za nthaka yanu ndi zipatso za zoweta zanu zoswana za ng'ombe zanu ndi zoswana za nkhosa zanu. Verse number 5. Deuteronomy chapter number 28. Verse number 4. Verse number 4. Zidzakhala zodala zipatso za thupi lanu ndi zipatso za nthaka yanu ndi zipatso za zoweta zanu zoswana za ng'ombe zanu ndi zoswana za nkhosa zanu. Tamverani muntu sanga kale odala chifukwa cha maphunziro. Muntu sakala odala chifukwa cha maonekedwe. Muntu sakala odala chifukwa cha sukulu. Muntu amakala odala akalandira chifuniro cha Mulungu chisichika mu mtima mwache ndi pamene ndaliso muntu amakumana nawo. Amen. Koma muntu ukasiyerekezera kuti ndilo wa chalichi usada kumane ndi Mulungu
kudala uku kuma kuponya umayenda chikunja umayenda ngati chisiu chopeperuka chifukwa siwenda simakala pambuyo panthu amabodza onse elekezera kupemphera asa kupemphera simasuma siwanda akamayenda taonei akunena kuti amapemphera taonei papala mukamayenda ngati inuyo simumwa mumayang'ana kumanyosa kuti umumwa tazawo chimwa koma nanga iweyo ndiwolondola pamachitidwamu mukasepesa kuti ndinolephera ameni pe so mzimu ndiofunika kwambiri Mika ameni pe Mika chapter number 6 verse yake ya number 15. Mika chapter number 6 verse yake ya 15. Verse 15. Utafesa koma usacheka, utaponda azitona koma usatola mafuta. Amen. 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 Sono buku la Mika likufika paulosi wa mpingo wa kumapetu akuti mutsakala nayo mitengo ya sitona ndiye musafinya mafuta koma osatsola. Amen. Kutanthauza kuti kutsabuka mpingo kumapeto akunena zaka zathuzi umene usasikakamise kuyenda woka ndi malamulo a chipembedzo chawo osayendera mzimu awatsogolere koma kusokonezedwa ndi malamulo a chipembedzo. Ndiye Mika akuti mudzacheka mtengo wa sitona mafuta kukha koma inu osatsola. Mwenjira ina musizayenda otuwa. Nkayang'ana zipembedzo nda Khristu ambiri lero mafuta kunena mzimu woyera palibe ndiye mumaoneka otuwa muli mtu ndi uchimu. Amen. Chifukwa mafuta palibe. Kole sikumveka simiti. Amen anamu. Mipingo ya mbiri ikulephera kupesa chifuniro cha Mulungu chifukwa ikugwiritsa ntchito ukaswiri wawo, ikugwiritsa ntchito maphunziro ako azungu ndi kutaya mzimu kuti atsogolere moyo wa munthu. Zotsatira zache Baibulo likuti mudzacheka koma mudzakhala otuwa. Amen. Kodi sikumveka simiti? Mukuziona zipembedzo zimene zatuwira zilimbu chifukwa khofi lililonse lochokera kuboma umenya pamenepa. Amen. Alimbu. Amen pi. Malamulo ochokera ku mafumu akufikira ku mipingo. Mipingo ilimbu. Kodi sikumveka namu? Chikangoenda chigalimoto mmene muchoka wasakudya anthu wose ndantali chiomwe kukatata kumeneko alimbu. Chifukwa alibe chisokozo chowalesa choyenera kudya ndicho sayenera kudya, choyenera kulandira ndicho sayenera kulandira. Kodi ndikumveka namu? Alimbu. Ina ndimafuna ndikuchenjezeni anamu kuti simungakhale Mkhristu wabwino mukapanda kuyitana Mulungu akupasani mzimu wace kuti chikhristu chanu chikhale chota changwiro. Ameni mpingo. Kodi sikumveka zimene? Ameni. Sono inu ndi ine lero tiye tipite pa verse number 2 kuti timalize uthenga. Chapter number 8 verse number 2. Koma mamawa anadzaso ku kachisi ndipo anthu onse anadza kwa iye ndipo mmene anakhala pansi anawaphunzitsa. Verse number 3. Amen. Ameni. Mmene ndimayamba uthengawu ndinanena kuti muyang'ane mutu wa ulalikiro akuti za mkazi wa
chigololo. Ndeni nanena kuti imene inali ndale. Amen pia. Kodi ndikumvana ankafuna kuti ankolenga Yesu. Ndimafuna ndinene kuti dziko lapansi lino na mwana wa Mulungu ali pa nsampha. Amen. Ngati sitiuzindikira nsampha umene atikola tikwera kuchalichi ndipo tionongekera tili mchipembedzo. Ngati sitidziwa cha nsampha. Amen. Mulungu la United Nations likugwirizana ndi olamulira dziko lapansi kuti asere nsampha ana Mulungu. Amen. Satana akugwirizana ndi ziwanda zace kuti akachere nsampha ana a Mulungu. Tambera mukayamba chikhristu mudziwe kuti ansanu amayamba kukucherani misampha kuti akachite pulufu ya kupemphera kwanu. Ndibwereze, ngati mukufuna kubwera kwa Yesu mwapalamula mayesero, chifukwa munthu aliyense amene akufuna chifuniro cha Mulungu Satana amabwera kufuna kusamuyesa. Sono ndikudabwa kuti mwalowa dala kampani imene imayenera kuyesedwa ndikunena chikhristu. Inuyo ndiye mukudandaula ndi kukhumudwa ndi mayesero. Musadziwika bwanji kuti ndinu munthu wopemphera mukapanda kuyesedwa. Munthu kungolowa chikhristu wapalamula nsampha ota kuyesedwa. Kwali kumveka sivyo? Amen. Taesera nilero mulapele. Mulape panyasira inupo anyamata inu. Mumuona sungwa na kukufusika. Talapa ni muyesere. Waipira inupo pakala wina akulakalakani mutakala kunzirachi. Iniyo kudabo kutana kuti ine ndilimishani kuti amaya wako sokutuluka kuchipanda ngatichi ako sokutuluka muchikali moto ngatichi ndikufuelesa kundifewerera ineyo. Ayi muntu ukalowa chikhristu walowa kampani yoyese. Amen. Ndipo tuma Yesu awa achikhristu nda siku ndi siku usiku ndija. Amen. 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 Ambi saziwa kuti chikhristu ndikuyesedwa. Mukasaziwa kuti chikhristu ndikuyesedwa ndiye kuti tsiku lomwelo limene iniyo mukukweza sanja lanu kuti ine ndikufuna ndilandire Yesu akhale mbuye ndi mpulumutsi wanga. Musaziwe kuti ndalowa ku kalasi ya mayesero. Amen. Tsiku lomwelo amayamba ndakazako kukupolamira. Kone sikufeka siwe? Amaya kauche na mangwetu mpaka choncha haiwe ndani iswe. Akuziwa kuti watepenuka timu. Lelolo mmene mukumwaka chaso mmene muli muntu woipa akasanu ama kuopani. Ama siwa kuti chindi mmenya makofichi. Kone sikufeka siwe? Koma kangomva kuti anapita kuchalichi tu abatizidwa alapa yamba kupemphera ndi pamene mzimayi amakusinthira khalidwe kuti akuyese ngati uli munthu wota opemphera. Amen pi. Kodi sikumveka isi? Ine ndikuyitanireni kuchempembezo ichi, ndikuyitanireni kukalabu yoyesedwa. Alipo kodi amene mukulimba mtima kuti ayi ine ndiyamba kupemphera ndavomera kuti ndisiyesedwa? Mulipo? Koma munena zona mwavomera kuti muziyesedwa? Chifukwa mukangoyamba chikhristu abambo ake omwe acha amasiya kusiya chithandizo pakhomo. Abambo ake kuti yemwe uchi. Amen. Akufuna chani mene wasiya kuleka kuthandiza? Akufuna akuyesi. Sikumveka eti? Sota bwana ni kufasi number 2. Tawele ndani kawili mkulu wa mpini. Koma mama wa anazasa kukwa jinsi. Ndipo anthu onse anaza kwa iye
ndipo mmene anakhala pansi anawaphunzitsa. Amen. Verse number 1 wachoka ku phiri la Zitona ndi analowa ku kachisi. Ku kachisiku ndi kuchakudasonkhana anthu a mitundu yonse obwera kusapanga mapemphero apachaka achipembedzo ku Yerusalemu. Amen. Ndiye Yesu analowa kukata tamvera. Afarisi amati akapita kuchalichi kwawo amakapesa kuti kulibe anthu. Wosapita kukachisi wanda wa ku Yerusalemu. Sikumvera zimenezo? Amati akalowera uku akamva mbiri kuti koma tulide chikulalika. Kodi sikumvera zimenezo? Akamayenda makumana ndi anthu tikupita tikamvere ulaliki kwanda kwa Yesu. Ndi achai ni achachipembedzo zidayamba kwawawa pa verse number 2 sakunena kanthu. Akungonena kuti ndipo Yesu analowa mkati kukayamba kuphunzitsa. Amen mpi. Amen. Sikumveka eti? Paisonse mukadzayamba kuchita chifuniro cha Mulungu musakhala kuti mukupalamula mkwiyo anthu ena ache. Yesu mmene anayamba kuchita zabwino anayamba kupalamula mkwiyo wa Alembi ndi Afarisi. Musachoyina chipembedzo ndi kuganiza kuti community isakuyamikira. Ngati mufuna kupanga chisankho chotumikira Mulungu lero madzulo ano, mudziwe kuti tsopano mpingo wa kudziko anthu ocheza nawo azinzanu ayamba kukufunirani upo oti akukole. Amen. Kodi sikumveka zimenezi? Anthu abwino amafuniridwa zoyipa taisonse. Tikumvana kodi zimenezi? Yesu akuchita zabwino ali ku kachisi. Masulo tainga tisi akulalika pa verse number 2 wadzadzachalisha ndipo akuyamba kuta kuphunzitsa. Amen mpi. Kodi sikumveka eti? Mmene anayamba kuphunzitsa. Verse number 3. Verse number 3. Koma Alembi ndi Afarisi anabwera naye kwa iye mkazi wogwidwa ndi chikololo. Imani pamenepo. Amen. Mmene Yesu anangoti walowa mkachisi na mtindi ali mmenemo, Alembi kupita ku masunagogi kwawo kuli empute anthu azemba kukamvera zophunzitsa zanda zani anali kupalamu. Amen. Chifukwa pakadali pano pamene tikulalikira muno ena anakuwuza ndi kuti ataibu ayi. Kodi sikumveka eh? Akufuna atabwera pano koma sangata chifukwa achali chichawo kungomva kuti anakasonkhana pamene ataibu amalalikira kuchali chiko ndi milandu. Kodi nunamo ine? Kuchali chiko ndicha? Kuti akumwamwayi masupikawa akumvera ali nyumba mwawo. Ali ndi mantha ndakulu akuchali chikwawo. Ali ndi mantha ndi olamulira awo. Amafuna koma chipembedzo chidagwira ukapolo. Ndabwera ndi Yesu amene amamasula munthu ku mphamvu ya chipembedzo chimene chinamgwira ukapolo munthu. Mudzakhala akapolo opa anthu mpaka liti. Verse number 3. Elezani mbale wanga. Koma Alembi ndi Afarisi anabwera naye kwa iye mkazi wogwidwa m'chigololo. Tamverani. Anzawo akupemphera iwo akupita kumene kukuchitika chigololo. Mwaona Alembi ndi Afarisi. Sikumveka eh? Sono pali buku lina limene limalongosola bwino nkhani imene. Amen. Limanena za Alembi ndi Afarisi opusa. Zidachitika siku limeneli makosa nawa anapita kwa msamayi. Sikumveka eh? Ndikukamuuza kuti iweyo uvomere kuti unachita chako chikolo. Ndiye ndaizonse munthu ogwidwa ndi chikolo amakhala ndi chizindikiro chovula.
ya Farisiawa anamfula Simali. Mukuiona ngani mene? Mukuiona anamfula nda Simali. Kumuyendesa atangombisa paishinipa basi. Kwezi kumfeka? Miando ili baja? Pako ili baja? Angonchika ndikenda kake kutisika kwimzane akakafika pabwalo chifukwa chimene akufuna akaononge mbiri ya Yesu. Amen. Mainda bambo chikirisitu mukakhulupirira Mulungu musisiwa kuti anthu amatakukonza chiwembu chabodza kuipisa anzawo. Kutera kwinu muna muda uyo chifukwa chamene ananenera uche sa uyo koma tulusama bosa nangonena ngati mene chapalibe ndi chiwembu chosafunira msache sacha ndimene tsiko lili anthu amafunirana zoyipa. Tsiko lili choncho anthu amanenesana mabodza. Kamberani ndi anamfula Simali ulendo naye kuchalichi amenewa ndakulu achilamulo analipomwepo, machachi analipomwepo, ansembe analipomenipo. Akuonelera Simali kumufula ulendo naye pabwalo. What is confessing? Verse number 3 ili mindali. Verse 2 yakusa ni kuti Yesu anali mkuphunzitsa kukachisi. Sikumveka eh? Ndiyo kuti Yesu ucha alipakati pa mbale yake. Awa alindi makaniso ofuna kukamuonongera mulalo. Sikumveka eh? Afuna akamuupisira cha mbili kwanza amene amankhulupirira kuti uyu ndi woyipa ndiye malo abwino chipongwe chitikachitire pakulu aliyesakuta ndi ndale imene mukuyipesa mu chapter number 8. Bwanji sana ndikirire pakuti mmene ankapita kuphulirasi tona verse number 1 ya chapter number 8 alembi anamuona Afarisi anamuona. Bwanji sana ndikirire panjira kuchokera ku mitengo ya Zitona ndikunena kuti akulu tatitandizeni munthu wakutandika akundikira Yesu pachina mtindi chanthu ndikuti inali ndali. Amen. Ndikuti inali ndali. Anamu musakaniza kuti chiwala pansi ndikufulira nisabi kunjakuno kulindale sofuna kukosa chipembedzo, kulindale sofuna kuononga chikristu chanu ngabidi ni ukristu kunjakuno kulindale. Kamvera makampani akupanga zakudya zoyipa komata zifeka makatoni abwino ndindale akufuna kukwesa zopepe. Amen. Kunjakuno kulizofala zokala ni malebo abwino koma ndindale akufuna Mungu okula nao utakukwesi sana mvebe. Kuli mankhwala amitundu kupatikisa bwakalera ango afuna kuti akunyengerereni kuti ana azibalopa patali koma ndindale afuna kuta akukwesi. Kuli kunyengerera kwa mitundu yolekanalekana kumene Satana amapanga akufuna kuti akuonongeni. Kodi inuyo pamene muli ndi simo lipi ndi vuto lipi limene mukuliona kuti munthu une ndangokodwa pa msampha wa ndale za Satana? Mulungu akumasule. Amen. Mmene linkabwera vuto limene mukuvutika nalo linabwera mwandali. Ine ndikunama si uchanabwera amwali musamango kalatu ansanu tili papangija ukonde tandione nine pakadali panopa ninasiya kumvala mapolofeoboka pona wanga wambulu wabinobino inuni chifuyoti mukungo kala anabwera ndindale lero iweyo ukukaula ndingongole pakadali panopa kufuna kusasasula marata komanda parentisi siyakoso nyumba mene sinkabwera
sinobwera mwacha mwandani kodi sikumveka sio amayi abambo adakunyengererani inuyo kukumusani kuti aina ndili ndekha ine ndiwosakwatiwa ine ndilibe mamuna lero mukusindikira mochedwa kuti chimamuna choti chinalikalekcha chinabwera ndicha ndindani. Amen. Ngati mwakodwa misampha yolekanalekana imene inabwera kwa inu ngati ndale ngati zabwino lero mukusunzika ndi ndale imene Lucifer adakupangani. Amen. Amen. Tsiku limenelo Nowa mukati mungolawa inali ndale lero mukuvutika nalo tchimo lija mukulephera kuti mulisiye. Amayi abambo Lucifer akamabwera kwa munthu amabwera mwacha mwandali. Kodi inu ndi ndale iti imene ziwanda zidakuyendani zimene mukusunzika nalo lero pamene dzuwa lalowa kuti inu muli pa chipinjo chimene mukusunzika chifukwa cha ziwanda zimene zidakuyendani ndale simungalole kodi kuti mkulu wa ndale Yesu akupachukuleni ku ndale imene mwakodwa nayo chifukwa ndabwera ndi Yesu lero. Amen. Amen. Amamasula anthu amene ziwanda zidayenda cha zidayenda ndale kodi sikumveka siku limene. Amen. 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 Akalida ndeulira mambo amenewo ali chikonere pameti inakuona panja alonda awiri akusakula kete kunditsakulira ine nalowa mkati kalapa mpanda koma madindika kalapa mpanda opo maso twani kuyana nakuoneka bwino kwa nyumba imene ndinalowa anayamba kudandaula munthu wa mamuna sipanali pabalasa koma kunali kuchipinda pongakhale kutuluka sangati koma chipindacho kumakhala ngati muli pabalasa kukongola. Ndampesa munthu bwanji matala akuti atandipima basi tu anandipeza nako ati kuchepesa ati anandipeza nako ukukachepesa kuti anakupeza nako mene wachakachikira anandipeza nako wesa kaka ngono hii abambo inu mutu anokukwira basi ndinangoona kuti andipeza nako wantelatu ndikuti iwe anakupeza nako ukukachepesa unene kuti anandipira nacho chiropo chaisha vikosati anandipeza nako anakupeza nako kachati kakadekala kakangono ngatikali kakangono tukatu pamene potiye pati ngatikali kakangono tasuka tu pamene ndale tala anandipeza nako ngatilaika usanene kuti anandipeza nako usinene kuti anandipira nacho chiropo kuchikundije taona ni giant atata udwala Satana anabwera ngati ngani sasa natenda pamene kali ndisipasa chinthu akuti sopanda tu mutu omwe akuti koma tu ine moyo wonse umene ndimayenda ndimavala zishango koma sindikuziwa kuti matendawo natengera pati ndati iwe suziwa kuti chishango nditali zishango zonse mumakhala muli amamucha kuti tirizaketi ndi mafuta acha paoka amene acha amachita poni amabadwisa chilombo pachoka sakumva munthu amakuyenda ndale kuti uziteteza ndi chishango ndi ndale ndi pamene chikopa chimafewera ndi pamene tupi limafokera zosatira zache kumene ukaloweko olo kunalibe matenda mafuta acha akakakwirana ndi mafuta tawi yomweyo kamabadwa ngaine sinena lawo kuti kamabadwa chimabadwa kodi zikumveka namu. Ameni. Ndi siti zimene mukusauka nazo lero zimene sinabwera kwa inu ngati ndale pempho langa ndila kuti
zonse zimene zakusausani Satana amene akazibweresa anazibweresa ngati zabwino lero mukuvutika nazo. Tisiti pano pali Yesu amene lufuna kuti akuomboleni kumavuto amene. Ameni pe. Ameni. Kodi muli ndi matenda? Kodi muli ndi ngongole? Kodi ndi vuto lanji limene muli nalo lero? Ndi umphawi. Unabwera kwa inu ngati ndale. Kodi kumpaka zimene? Business munalina yabwino bwino. Koma anabwera kwa inu ngati ndale amwali mukulisa chani. Aine ni maoda makwafa, ndikalona utauni mwamata, ali mpaka umasesa pamutu. Inatu nayamba yazikeke, nili chikalile pakonde panga. Kukuchosani kumakwafa, munkaone ngati zabwino. Inu wakayamba sikeke, wasasiwa kuti bindale lero munateraki. Mavuto amene mukuvutika nawo unali msampha wa Lucifer. Ameni pi. Jangati masuro wanu amene mukusiwa kuti koma ineyo kuti ndifike panopa akukhala ngati Satana anandikola pachapo. Amen. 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 Sona muna noyamba cha sakamenya ichimwete ngalero chichupikulo sakasi. Nuna maine chutula makofi kwa basi koma mene chikabwera mwina pakene muli pa mavuto ambanja amene anabwera kwa inu poyamba ngati zabwino koma lero mukuvutika nazo. Inali ndale ya Lucifer. Mundimvese masulowa amene mukuzunzika ndi ndale za Satana ubwere pano kuti tithandizane nanu. Ameni pi. Kunezi kumveka sipenisi. Vuto lanji limene lilipo amene akudziwa kuti ine ayibosa mene zinthu zanga zilili sinadziwe kuti zifika pamenepa chifukwa sidabwera ngati zabwino akwezesa ndipempherera. Amen. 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 Ndathokoza chifukwa cha manja mbiri amene ayima. Kodi mungalole kuti muyimirire pamenepo mubwere kusogolo ndipemphere nanu. Mukuvutika chifukwa cha ndale ya Lucifer. Pano ndabwera ndi Yesu amene akhoza kukuombolani. Masulo anu lero tikulalikira za msampha wa mdierekezi umene unabwera kwa inu ngati zabwino lero zakukhalira ndi zoyipa. Yitsani ana muno kuti ndipemphere nanu. Zakwa Yesu, zakwa Yesu, zakwa Yesu, lero zakwa. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso sayiwala upanga subscribe.